Tugotigana nayo nigo ABC yo muime representative we county ya Kisii Doris Aburi aritko lya rero batarera chinsemo ao imeye bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii gati abe ward ya Bobaracho Birongo nabo igo ibeno igati chinde asenchera yo gosemya abantu igoro yo muroberyo on National Affirmative Action Fund ngaf elyo ko bakonya kwegenderera ase ubonchurira wechingenjo ao muroberyo yo nigoba gokorawa n'umunyakirogo bwe kyombe kyo kyangafa se Rusaya rwa Kisii Margaret Kerosi oyo oboria abantu korwase byombe ao gwene kyabunango ikiranya bare aliaganirie ase gokonyaka korwase omurobero yo muri keito Josephat Hamisi noroboti urwase obwikiranu buna enjira yo kwene kyabuna ABC yo muwimene representative me county ya Kisii Mosvati Doris Donya toto onyareko baga wikera ebyombe ao bono nigo ekeganja gyanka isiyo botereni buaye Mosvati Margaret Kerosi kanyarako waka ekambi ime constituency Nyaribari chache igo rero amone timu enene ko office yo mungina Doris Donya Aburi igo twaiga chinsa isano twatwarire umukutano urengo muya aba menyi baibino ward baburiria maswali batakire kumanya inga ingitambukiro kikabwenerete kokorekana elio banyore chibese chichiangafu twabaorokereire na kibakonyore certificate abatabwati na kibakonyonyora chikare pin number e proposal kolike constitution na kubwa mono enamberie ganiri ase etaro eyabenenyara ko bekorekana ase chiwodi agati yabo ewodi ibeno nigo ababwatani bebyombe banyara ko bagwikirana elio konyora anene amaigerio igoro ya ikiganje kyo byangao ero twagokire korora timu yanga ego chaga iga gotorokeria marokeria yaramaya twagokire na ntwabangina na ande twagokire na basaye bonsinga company yaito yanga kabgatraneti abantu bonsi igo nagokire ngotebyo mungina Donya toto aki babambiya mono ntuanya koro yendo muneke tosomi butumanya stoko na stogochi tenge byombe byarenge byombe 75 ebi byachumuika aba youth disability women na family groups basomigu igoronki babwena takokora bune kyombe wekonya asama ginabo tete kwiraniria umongina Margaret Kerosi ngambu yamono ekyagere nchera abasomi ebyombe byatebo korire gasiengiya in fact twamwetenga ntonyoro murayo miyabunaye biyamana so gutumira magani otosomiri igoro yebyombe nane nabaturanyara ko batokogendera ebyombe ebiri byabo yotokonya abanke bababwatani n'abatenene bebyombe ime constituency Nyaribari chache nigo bagokera egetambukiro kyo bisiyanga kwenekia buna kenyere ko bagi kubasegeta na kuba amaigerio igoro anene yokorosie byombe happy wiberi guru twagoke iro muroberio yo chira ese kidoro gita siritikeri abaere twatwara goseberianga toche tosirwe asenjire yose yende nabo yone sana cha tokonya na itwe eka togosirwe tokonya abande bali batali gutoikira na endege ndokende na arodi bia sana sama somo twasomiwe na Madam Kerosi na ndo mweshimiwa Doris Donya mbiya mono asomoroberio gwate igoro muroberio muya wakonda Kisii county nonye nabo obisi yanka ofisi y'uburayibwa Margaret Kerosi igo yanekirie ngane chikobe meroberio kweneke buna nyari ko bagi gotarera chi constituency chonsi cha Kisii county rinde banyara ko bakwena na amaigerio asachinga kichi gotokwetana na constituency by constituency kiagera twabekire mikakati at least twice a month nkwenda tolechi constituency angeibere igo bono nga tokoruga ira Nyaribari chache ntuche togende Machoge Borabu ntuche togende Nyaribari Masaba ntuche tokabe South Mogrango igo nga togendera togwetanana eri abantu banyore information because twanyore tenga abantu bali gocha bate urosie kyombe bate bukabe nonye ni 10 inunko batolechi bese Uripatiri kataseni Kendize TV kurwa omocho taracha yugo toka me constituency Nyaribari chache me county ya Kisii eritarana Josephat Hamisi.